Buenos días, señores, buenos días, señoritas, amantes del trail. Ya nos encontramos acá en la comuna de Chiguayante. Como habíamos prometido en videos anteriores, hoy vamos a registrar desde la partida hasta la llegada de los 30 kilómetros del Trail Manquimávida 2022. Ya vamos subiendo el Cerro Manquimávida rumbo hacia la antena, muchachos. Esto es parte de la ruta de los 15 y de los 30 kilómetros de Manquimávida Trail. Ya, yo voy a indicar cuando hay cambio de ruta de 15 y 30. Ya, seguimos. Un kilómetro, 680 metros. Y vamos llegando a la antena de los Manquimávida. Primer tramo, come pierna. El Manquimávida en esta partida. Calentamos gemelos, isquiotibiales. Todo. Ya vamos llegando a la cima. Al punto más alto del Cerro Manquimávida. Seguimos. Tremenda postal. Típico de Manquimávida. La postal con la ciudad tapada por la nieblina. Ahí viene la pequeña gigante. ¿Sí? Llegando. No sé qué onda. Es que la subí a buscar. Venimos allá, venimos de allá. Allá está la antena del Manquimávida, ¿no es cierto? Esta es la misma ruta de los 15 y los 30 kilómetros hasta el momento. Aquí vamos a girar en este punto. Aquí, ojo, porque aquí hay un escampado. Aquí vamos a girar a la derecha. Como pueden ver, hay un senderito. Vamos a ocupar todos los senderitos habido y por haber. Así que, ojo, llevar la cabeza levantada. Vamos a tener marca aquí. Yo creo que vamos a poner un banderillero en este sector para seguir, para dirigir a los corredores de ese sector. Allá vienen el resto del grupo. Viene Patito, Claudia y Gabriel en la colita del grupo. Estamos tratando de hacerlo lo más rapidito posible para ver los tiempos. Así que eso, amigos, sigan el canal. Recordar que la ruta de los 15 kilómetros y los 30 tienen diferencia, así que cuidado ahí, ya. Revisen el otro video que los tengo ahí en el canal. Vamos rumbo hacia el sector La Cascada. Todavía estamos en la ruta de los 15 y los 30 kilómetros. Este cruce sí o sí 15 y 30 kilómetros. Seguimos. Recordar que estamos haciendo la ruta de los 30 kilómetros de Manquimávida Trail 2022.
en el cual este sector van a recorrer los de los 15 y 30 kilómetros. Acabamos con las máquinas subiendo. Ya, señores, seguimos la ruta. Aquí vamos con las máquinas. Hoy día haciendo los 30 kilómetros de Manquimavida. Todavía estamos en el recorrido y vamos 6 kilómetros, 760. Vamos todavía en la ruta de los 15 kilómetros. Y estamos a unos 500 metros, donde tenemos el desvío, donde se desvían los 15 y los 30. Aquí lo vamos a estar mostrando. Ahí vamos con Elías, máquina. Ahí detrás el resto del grupo. Continuamos. Ya, señores, aquí en este punto vamos a hacer el desvío. Venimos de allá, antes de ir los chicos. De allá van a venir todos los corredores de 15 y 30 kilómetros. Aquí van a seguir, por aquí hacia abajo, van a seguir lo de los 15 kilómetros. Acá vamos a girar nosotros a la derecha, lo de los 30, y nos vamos a ese sector. ¿Ya? Hacia abajo. Vamos a dar vueltas. Bueno, ahí vamos a estar mostrando. Si quieren revisar el video de los 15 kilómetros de Manquimavida, está en mi canal, los voy a dejar en la descripción. Así que eso, muchachos, seguimos. Querían comer y no los dejamos. Aquí vamos arriando el ganado. Las cabras de monte. Las cabras de monte. Estas cabras nos ganan a nosotros, sí. Sí. No, hasta suben, pero Estoy haciendo un ultra. soplados, ultra. Vamos, vamos. Recordar, amigos, que todavía están las inscripciones abiertas para el trail de Manquimavida 2022 con distancia de 15 y 30 kilómetros. Esta, la que estamos haciendo ahora, es la de los 30 kilómetros, que tiene 1700 positivos. Es una ruta fabulosa. De verdad que de acá
a un par de años más va a ser una carrera junto con Quillar y Invernal de las mejores de la región. Tenemos senderos fabulosos. Miren, miren qué maravilla. Miren, observen. Miren. A los que nos gusta la aventura, de verdad, a los que nos gusta el trail, van a quedar encantados con esta ruta. 30 kilómetros y 15 kilómetros. La de los 15 kilómetros tiene 1000 positivos. 1000 positivos. La de los 30 tiene 1700 positivos. Ya, muchachos, los dejo invitados. Inscríbanse. Vean la ruta de los 15, está en mi canal. Síguenla. Vamos llegando a la cima. Ya podemos ver el solcito ahí que nos acompaña en los senderos del Monkey Mavida. Seguimos la ruta. Ese sendero, allá venimos, allá vienen los 30 kilómetros. Por este sendero, por aquí, por este senderito, a ese, van a aparecer los 15 kilómetros. Aquí se juntan un poquito más arriba para estar el primer punto de hidratación. En el kilómetro, para nosotros, kilómetro 3, 12 y medio más o menos, va a estar el punto de hidratación. Ya, para los 30 kilómetros, para los de 15 van a ser el kilómetro 7, 8 por lo menos. Así que seguimos, ahí mostramos después. Cristiano. Oh. Ahí está Cristiano sufriendo la subida. Ya, seguimos. Ya, señores, aquí está el primer punto, debería estar el primer punto de hidratación en este sector. ¿Por qué? Porque aquí venimos, de ahí vienen los 30 kilómetros y los 15. Los 15 van a girar por acá y van a bajar hacia allá. ¿Ya? Lo de los 30 kilómetros no. Vamos a subir por ahí y vamos a seguir hacia ese sendero. Y de ahí vamos a dar vuelta por arriba y ya nos vamos rumbo a la reserva Nonguén. Así que este punto de hidratación, lo de los 30, tienen que aprovecharlo lo máximo. Agüita, todo lo que hay aquí, ocuparlo. Ya, seguimos. Aquí estamos dentro de la Reserva Nacional Nonguén, por el costado sur de la reserva. Después vamos a andar dentro mismo, en el centro de la Reserva Nacional. Ya, señores, kilómetro 14.550 y nos fuimos a patinar. Van a doler menos los porrazos. No, si está. No, si está, pero no está nada muy. Aquí vamos con los guerreros, las cabras de montaña. Oh, patinaje sobre hielo, sobre barro. Sí, bajamos invicto. Bajamos invicto. Vamos. Y acá está el punto donde se unen de nuevo las dos distancias, 15 y 30 kilómetros. Y nos vamos rumbo al camino de los pinos. Ahí vamos a entrar. Camino de los pinos. Se junta la ruta de los 15 y los 30 kilómetros. Continuamos.
sector de los pinos. Este es una de las partes donde hay un buen desnivel, con una subida bastante pronunciada, así que cuidado ahí, kilómetro 15.800. Ya vamos rumbo a la Reserva Nacional Longuén. Ya quedamos solo 3 de los 7. Éramos 7, 8 en principio. Ahora ya quedamos solo 3, completando la ruta de los 30 kilómetros. Nos vamos rumbo a la Reserva Nacional Longuén. Nos vemos más adelante. Ya estamos en el kilómetro 22,20. Bueno, nos encontramos con la reserva así, toda taponeada con árboles. Más abajo está peor. Así que vamos a dejar hasta aquí la ruta. Vamos a hablar con la producción, con las personas organizadores de la Manquí Mávida, para ver si podemos cambiar la ruta de acá de la Reserva Longuén por este tema. Así que está todo taponeado, no hay cómo pasar, así que nos devolvemos y nos vamos al punto de partida, y pronto le estaremos mostrando la ruta a recorrer de la antena del Manquí Mávida. Hoy haciendo la ruta de los 30 kilómetros. Vamos a aconsejar a la producción hacer una variación en el tema de la Reserva Nacional, ya que está deforestando y hay muchos árboles en el camino. Está muy complicado entrar, así que vamos a hacer una variación. Eso lo vamos a dejar como sorpresa para este 28 de agosto. Quedan todos invitados, muchachos, al Manquí Mávida Trail 2022. Nos vemos, muchachos. Ya estoy en el kilómetro 27. Aquí ya bajamos ya, no podemos hacer la ruta que pensábamos hacer porque...
la meta. Vamos llegando a la meta, señores. Con las máquinas Cristian y Elías. Oh, se me pagó el reloj. Terminamos. Llegamos